হয়, কিছু জিনিসপত্র লুট করে নিয়ে যাওয়া হয়। রাত 11টার পর তাণ্ডবলীলা শুরু হয়। মানিক ভান্ডার সিপিএম মহকুমা দপ্তর অগ্নিসংযোগ হয়। এই মহকুমা দপ্তর প্রায় নয়বার বিজেপি দুর্বৃত্তরা আগুন দিয়েছে, ভাঙচুর করেছে, বিভিন্ন গুরুত্বপূর্ণ সামগ্রী লুট করে নিয়েছে। গতকাল আবার এই অফিসটাকে আগুন দিয়ে অফিসের বিভিন্ন সামগ্রী নষ্ট করে দেয়। এই অফিসটাকে জনগণের সহযোগিতায় কিছুটা মেরামত করে আমরা আবার কাজ শুরু করেছিলাম। তেমনি হালহালি সিপিআইএম অঞ্চল কমিটির অফিস, এই অফিসেও একাধিকবার অগ্নিসংযোগ, আক্রমণ সংঘটিত হয়েছে। জনগণের কাছ থেকে অর্থ সংগ্রহ করে এই অফিস মেরামত করে আবার রাজনৈতিক সাংগঠনিক কাজ এই অফিসকে ভিত্তি করে শুরু হয়। গতকাল এই অফিসে বিজেপি দুর্বৃত্তরা প্রবেশ করে অগ্নিসংযোগ করেন, চেয়ার, টেবিল সহ বিভিন্ন সামগ্রী লুট করে নিয়ে যায় এবং ব্যাপক ক্ষতি হয়। আমরা এই ঘটনার তীব্র নিন্দা, ধিক্কার জানাই। সিপিআইএম পার্টি জনগণের পার্টি, জনগণের কাছ থেকে অর্থ সংগ্রহ করেই পার্টি অফিস তৈরি হয়, পার্টির প্রতিটা সামগ্রী ক্রয় করা হয় বা নির্মাণ করা হয়। এই যে ক্ষতি, এটা জনগণের উপর আঘাত। সিপিআইএম দুর্নীতির টাকা স্পর্শ করে না, কর্পোরেটের টাকা স্পর্শ করে না, ইলেকটোরাল বন্ডের টাকা স্পর্শ করে না। জনগণের পার্টি, জনগণের কাছ থেকে অর্থ সংগ্রহ করে পার্টির সমগ্র সামগ্রিক রাজনৈতিক সাংগঠনিক কর্মসূচি পরিচালনা করে থাকে। এই আক্রমণ অবশ্যই অত্যন্ত নিন্দনীয় এবং ধিক্কার জানাই। আমরা জনগণের কাছে আবেদন জানাবো, ত্রিপুরায় 7.5 বছরের বিজেপি জোট সরকার পরিচালিত হচ্ছে, গণতন্ত্র আক্রান্ত, স্বাভাবিক কাজকর্ম করা যায় না, কোনো ন্যায্য দাবির ভিত্তিতে আন্দোলন করতে গেলে আক্রান্ত হয়, রক্তাক্ত হয়, শহীদের মৃত্যুবরণ করেন। Aswk visit khlaimani jorao CPIM Dhalai Hangkor Committee ni tangphang Anjan Das ni logio manjakha bwkhakse tangphang Omor Bhattacharjee, Suleman Ali Akosong. Khowai ni simi Biplom ni kokthum, Chini Khorang. Haino hai Sonamura thanani police, BSF, TSR, Sonamura Forest tei Boxanagar Forest ni thansa twi dolmung bai Sonamura thanani Donirampur amchaini kaitham chichar sidi bagan destroy khlaijakha. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Patimungno twi Sonamura thanani OC Tapos Das sakha, forest land ni jaga thaio tongmani sidi buphang tanjakha hwnwi. Aswk 2 lakh ni slai phano kwbang sidi buphang tankha. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. আজকে আমাদের যে সোনামুড়া থানার অন্তর্গত ধনিরামপুর এডিসি ভিলেজের যা পূর্বাংশ এবং উত্তরাংশে আমরা একটা গাঁজা মানে ডিস্ট্রাকশন অভিযান করি, যেখানে পার্টিসিপেট করেছেন যে আসাম রাইফেল আগরতলা, 35 বিএন বিএসএফ, তারপরে 81 বিএন বিএসএফ আমাদের এখানে যে আছে, বাতাদোলা বিওপি, মতিনগর, ইউএনসি নগর, এনসি নগর, শ্রীমন্তপুর বিওপি, সব বিওপি তারা পার্টিসিপেট করেছেন। এবং সেই সঙ্গে 1st battalion TSR, 11 battalion TSR এবং 14 ব্যাটালিয়ন যে ওমেন টিএসআর আছে, আমরা সবাই পার্টিসিপেট করেছি। এবং সোনামুড়া থানা, সেই সঙ্গে সোনামুড়া ফরেস্ট ডিভিশন পুরা আমরা জয়েন্টলি এটা অপারেশন করেছি। এবং এখানে প্রায় 38, মানে 38টা প্লটে গাঁজা ডিস্ট্রাকশন ছিল, যেখানে প্রায় 45 একর জায়গা, মানে ফরেস্ট ল্যান্ড আর কি এগুলা। তো এগুলি আমরা সবগুলি ধ্বংস করেছি এবং এখানে প্রায় অ্যাপ্রক্সিমেটলি 2,25,000-এর মতো, মতলব, গাঁজা গাছ হবে, মানে আনমেচিউর আর কি। এগুলি আমরা সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে আমরা এগুলি ধ্বংস করেছি এবং এগুলা মানে পরবর্তী সময়ে এগুলি জারি থাকবে। তো আমরা প্রশাসনের তরফ থেকে ওদের মানে যারা এগুলি করছেন তাদেরকে বলছি এগুলি থেকে বিরত থাকুন। আমরা আগেও বলেছি আপনাদের মাধ্যমে যে এ নিয়ে আমাদের যারা কাল্টিভেশন করে আমরা মানে এর এগেনস্টে আমরা একটা এনডিপিএস ধারায় মামলা নিয়েছি আমাদের সোনামুড়া থানাতে। তো যারাই মানে আমরা কারো নিয়ে ইনভলভমেন্সি যদি পাওয়া যায় যে তারা কাল্টিভেট করছে, আমরা অবশ্যই তাদের এই আইনের আওতায় আসবে। Aswk sidi buphang tanphaimani jorao manjakha Sonamura thanani police, Donpur BOP, Dipok BOP, NC Nagar BOP, Batola BOP, Motinagar BOP, Anandapur BOP, Sonamura Forest, Boxanagar Forest, TSR bahini, Assam Rifles no khobwi tei kubun adongrok. Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo Unakoti Hangkor Chandipur Assembly ni Rangrung Tea Garden High School thungnokhlao Janajati Gourav Divas palaijakha. Buphang bwsao twi lumani bisingtwi asalni pandano chengsoi rwkha Montri Tinku Roy. Hasteni joto thai bai baksa kheno hasteni dalbidal thaio palaijakha Janajati Gourav Divas. Asalni pandao hasteni Montri Tinku Roy no karwibo manjakha Unakoti Hangkor Achukphang Omolendu Das, Chandipur Panchayat Samiti Chairperson Sompa Das Pal, Additional DM Arghya Saha, BDO Debopriyo no khobwi tei kubun adongrok. নিয়ে আমার আগের বক্তারা বলেছেন, তিনি 15 নভেম্বর 1875 সালে ওনার জন্ম হয় রাঁচিতে। সেই 25 বছর বয়স, অর্থাৎ ওনার মৃত্যু হয় 1900 সালে। তো যেই লোকটার জন্ম হয় 1875 আর 25 বছর বয়স উনি বেঁচে ছিলেন এবং এই 25 বছরে জঙ্গলের জন্য, জমির জন্য, স্বাধীনতার জন্য আন্দোলন করতে ওনার মৃত্যু হয়েছে। আপনারা জানলে অবাক হবেন যে উনি 1899 সালে আন্দোলন শুরু করেছিলেন, অর্থাৎ ওনার 23 থেকে 24 বছর বয়স যখন, তিনি তখন এই দেশ স্বাধীনতার জন্য আন্দোলন করেন। এবং আমরা বাগানি যারা, অর্থাৎ আমরা সাঁওতালি জনজাতি যারা, আমাদের জন্য জমির আন্দোলন করেন, ভূমির আন্দোলন, জঙ্গলের আন্দোলন, স্বাধীনতার আন্দোলন করেন। দুর্ভাগ্য, ওনার মৃত্যু হয়ে যায় 1900 সালে, 25 বছর বয়সে। কিন্তু স্বাধীনতা হয় 1947 সাল। আর এই 1947 সালের পর প্রায় 75 বছর কেটে যায়, আমাদের জমি আমরা পাইনি, আমাদের জঙ্গলের অধিকার আমরা পাইনি, আমরা ভূমির অধিকার পাইনি। আজকে এই মঞ্চে দাঁড়িয়ে আমরা গর্ব করে বলতে পারি যে এই সরকারটা আসার পর আমরা তাদেরকে জমির অধিকার দিয়েছি, আজ তাদের জমির পাট্টা পেয়েছেন। Kailashaharni simi Uttom Debni kokthum, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei hakotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. iCareer, the state's best cultural extravaganza. With world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Birsa Mundani 150 achaimani salni bisingtwi Janajati Gourob Divas palaijakha Khumulwngni Khumpui Academy o. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, MP Rajib Bhattacharjee, MP Kriti Singh Devi no khobwi tei khobona adongrok. Chasalo Tribal Welfare Department ni luaji chakma bai Bhagwan Birsa Mundani 150 achaimani salno twiwi Rajakhor agulio khlaijakha kaisa rally. Manjakha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha, BJP ni haste tangphang Doctor Bipin Debbarma, Department ni Secretary Director no khobwi tei khobona adongrok. Huijak koktwmani bisingtwi Sonamura thanani police tei BSF ni thansa chaitokmung bai Sri Montopur amchaini Babul Miyani nogo raid khlaiwi manjakha silai tei cartridge. Aboni yagulo nokni nokphang Babul Miya tei bini bihik Murshida Begum no arrest khlaikha police. Salni saltam swkang Bishalgarh amchaio 5 lakh rang sekprowi twlangjakmani patimungo kwrwngjak khoroksa borokno arrest khlaikha Bishalgarh thanani police. Bini yago mankha 20,000 cash rang. Chasalo bono Hangkur Dorbar nogo tisakha police. Phasal horo kisajwk samrangrok bai Kamalpur Manik Bandar CPIM tangnokhor soksawi rwjakha. Abo hai kheno Halahali bazarni khoroksa borokni phalnok bo swbai sukruk khlaijakmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe chasalo sokrupjakmani thaino berainani thangkha CPIM Dolai Hangkor Committee ni tangphang Anjan Das no khobwi tei khobona adongrok. Haino hai Sonamura thanani police, BSF, TSR, Sonamura Forest tei Boxanagar Forest ni thansa twidulmung bai Sonamura thanani Donirampur amchaini kaitham chichar sidi bagan destroy khlaijakha. Phiyaba patimungo khoroksano phano romwi manmani koktwma kwrwi. Chasalo Unakoti Hangkor Chandipur Assembly ni Rangrung Tea Garden High School thwngnoklao Janajati Gourob Divas palaijakha. Buphang bwsao twi rwmani bisingtwi asalni pandano chengsawi rwkha Montri Dinku Roy. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasal horo kisasuk themrangrok bai Sabrum Monu Bazar amchaio khoroksa borokni tongthai nok chopropjakmani yagulo hor soksawi rwjakmani koktwma. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha khungsa fire engine. Patimungni koktwma manmani logi logino patimung thaio thangwi sogwikha fire engine. Aboni yagulo fire service adongrokni chaitokma bai yaphao phaikha hor chwlai, phiyaba khamwi thapla jakha nokni phataro tongmani joto manwi khwnwi. Abo hai patimungni koktwma mankha hinkhe patimung thaio thangwi sogwikha Monu Bazar thanani police rok. Bureau Report, Chini Khorang. Kailasahar amchaini khoroksa sikla Bangalore ni kaisa private company o samung khlai tongmani thaio a siklani mangkwthwi kwlaijak manmani koktwma kasui phaikha. Abohai patimungni koktwma mankha hinkhe no chasula a siklani nokni bororok kaisa kokthum panda khlaiwi sakha mangkwthwi tubunani bagwi Bangalore hasteo thangkha hwnwi. Mangkwthwi tubuwi mankha hinkhe hasteo tubujaknai hwnwi. Phiyaba a patimungno twiwi chaitugwi naitugmani bagwibo sanmung tisakha siklani nokni bororok. Phiyaba a patimungno twiwi nokni bororokni bisingo nukjakha khakhamung. কি হয়েছিল ঘটনা আপনার ছেলের? আমার ছেলে তো বাইরে থাকে অনেক দিন ধরে, আর গেছে প্রায় সময় তার মার লগে কথা হয় ডেলি রাত্রে। আচ্ছা। খাওয়া দাওয়া হইছে নি, করছে নি, এসব কথাবার্তা কয়। হঠাৎ একদিন ফোন করছে, রিং করে না। কোন দিন ফোন করছেন? ফোন তো করছে মঙ্গলবার। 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 রাত্রে? ফোন ধরে না। ধরে না, ধরে না, এরপরে আবার এখানে যোগাযোগ করা হয়েছিল। এরপরে এরা একটা কইছে, "আপনারা কেউ আয়।" কে কইছে? ওই এখান থেকে আমরা খবর লইছি আর কি। এরা খবর পাঠাইছে এই ব্যাপার। কি হইছে? ওই তো ঘরের ভিতরে দুইজন লাশ আছে। আপনার ছেলের নাম কি? অনিকেত দে। অনিকেত দে। বয়স কত? বয়স 32। কতদিন ধরে থাকে এখানে? না বে। 25। আরে 25 বছর বয়স। ও, 25। আপনার ছেলে তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার নাম কি? আমার নাম রজত। কোন জায়গা এটা? এটা কাছারঘাট। তো কতদিন ধরে সে বাইরে থাকে? ওই 1 বছর। বাণিজ্য কামায় না এখানে? কোনো কোম্পানিতে কাজ করে সে এখানে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো কি মনে হইতাছে প্রাথমিকভাবে আপনার? আর এই মৃত্যুটা কি স্বাভাবিক নাকি এর পিছনে কোনো রহস্য আছে? আমরা তো দেখছিও না কিছু না, বাট আমরা যা শুনতাছি, এখান থেকে কল আইতাছে, এরকম রুগী পাওয়া গেছে। আমার ছেলের মুখটা পুরা নীল হয়ে গেছে। ও, আপনারা কি চাইতেছেন এখন? আমরা কি চাইতেছি? আমরা তো এখন দাবি হইলো যে কিভাবে ঘটনা ঘটছে, তদন্ত করে আপনারা সবাই বার করতে। বডিটা আনার লাগি কি কোনো ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে নি? বডিটা আনার লাগি আমরা পাঠাইছিল, আমার ভাই পাঠাইছিল। মানে এটা ত্রিপুরা সরকার, মানে রাজ্য সরকারের ইয়েতে দেওয়া হয়েছে আর কি। এখন যদি ইয়ের অবস্থা মানে একটু আনার মতো হয়, তাইলে আইবো আর কি। Kailashaharni Simotom Debni kokthum, Chini Khorang. Laithangni kisasuk sal swkang TISF ni President Sajra Debbarma butok khlaijakmani issue no twiwi kaisa kokthum panda khlaikha Khowai Division TISF Committee ni adongrok. Aswk kokthum panda khlai TISF ni adongrok saka a patimungno twiwi tei mungsa patimung sitra patiya twi khe joto tong kwchang khe tongnani bagwi kobongmung rwkha TISF ni adongrok. Phaidi hinkhe borokni khuktwino khwnawi nailaiyano lukurok. Thangkha. Tamni himale je chwng thangnai phuru nukha je November ni 9 tarikgo kaisa je Agartala rajdhani Abhinogoro a jaga kaisa incident wngwi thangmani. To obono twinaino tabuk je chwng koyekta babisa digini je kaisa one side news phai wng tongkha. Obono twinai allegation khlai tongkha. To a jagao chwng abono kitingwi no tini chwng o press meet khlainani thangwi tongo. To chwng aro tini chwng obono no chwng je joto tongnai chini o Tipra hasteni Tiprasa lukurok, je joto je Tipra basi tong tongnai nagorirokno chwng srai srai khe je o kokno je teibo saimani react khlainani bagwi, saimani je comment khlainani bagwi, saimani je teibo chwng news swlamnani bagwi, saimani chwng joto je omo hai kok traino chwng saimani abono movement khlainani bagwi chwng boni bagwino chwng tini o jaga press meet khlaimani. To obono kok hwnkhe tabuk come to the point. Chwng a jaga o nukha 9 tarikni je horo je chini TISF ni president chini borom gwnang sir Sajra je bini uporo akromon khlaijakha, bini yagra digini yak bo injure wngjak, yak baijak. To obono twinaino je chwng nukha je news o, koyekta news o ang nukha, je news no ang mention khailiya, a news o chwng dajak nukha je teibo a je tai kaisa je party rok, je incident wngmani tei khoroksa je party rok je aro nukha borok je chini borom gwnang chini TISF ni president chini sir Sajrano borok allegation khai tongkha, borok false allegation khai tongkha je borok CCTV ni je footage phunugwi je borok CCTV ni je footage borok hoitoba borok pura phunukya, borok kisa cut khlainai, borok edit khlainai, abono borok footage publish khlai tongkha news o. To wngwi to tamoni je chini rajyo tongnai je rajyoni basirok na hoito huk je kunu nini chini indigenous people wngthun, na Bangli bai rok wngthun, je abono nugwi nai tamo communal hai system wngwi tongkha. Obono twinai kha nangjaknai wngwi tongkha. To abono twinai no kaisa kuisu je borok tamo wngkha je chwng nukha jagao koyekta je bodolni mung nanani bagwi, bodolni phaidani bagwi, je rajnitini phaidani bagwi nai borok abono twinai je miya bo nukha kaisa je bodol, kaisa bwrwi bodol hinwi borok, twma party ni borok saimaya, kintu barang kaisa jaga nukha abo sotik ang saimaya ko, tobon jeta abono nugo ang sai tongo, borokni kaisa nari somiti hinwi kaisa bwrwi bodolni kaisa borok Agartala ni outpost o, a jaga je chini borom gwnang chini je president ni mungwi borok kaisa FIR khlaimani kok. Kaisa borok aro memorandum submit khaikha na. To ang abono sana naio, naidi abo incident o jeta wngkha, wngwi thangkha. But chwng naio, chwng je TISF chwng naio, o je chini Tripura hasteo joto tong kwchang tongnani, tong kwchang halong tongnani bagwi chwng always chwng abono naio. Khowai ni simi Biplab ni kokthum chini khorang. Charsalo Lal Bahadur Club tei Old Jail Ashram Sports Committee ni thansa luajijakma bai side 5-a-side football tournament chengjakha. Manjakha Lal Bahadur Club ni President Pranab Sarkar tei social worker Subal Bhumik akosong. Aswkni tournament no twiwi paithago koktwma thumnairok bai kok sakha amchaini social worker eba Subal Bhumik. আজকে টুর্নামেন্ট আমার পক্ষে বলাই ঠিক না, মানে অত্যন্ত বেদনাদায়ক। আমার অনুজ বিশ্বজিৎ ভৌমিক অকালে চলে গেছেন। তার স্মৃতিতেই আমাদের লাল বাহাদুর ক্লাবের সদস্যরা প্রতি বছর এই টুর্নামেন্টটা করেন এবং সেখানে ক্লাব সভাপতি বা আমাদের কর্পোরেটর এবং আমাদের যারা সিনিয়ররা আছেন, সবাই আছেন এই টুর্নামেন্ট। এবং এটা দুদিনব্যাপী এখানে চলবে এবং এটা বিরাট অঙ্কের, বিশেষ করে একেবারে নবীন প্রজন্মের ফুটবলার। ফুটবল আমাদের একটা প্রাচীন, মানে এটা লাল বাহাদুর ক্লাব আর ফুটবল, এটা একে অপরের পরিপূরক। এখানে ফুটবল খেলার সঙ্গে আমাদের প্রত্যেকটা মানুষ জড়িয়ে আছে, এলাকার এত আবেগের সঙ্গে জড়িয়ে আছে। আমরা সবসময় এই জেলখানা মাঠে, টেবিল গ্রাউন্ডে বা যেখানেই হোক, বুর্জং স্কুল মাঠে সারাক্ষণই ফুটবল নিয়ে আমাদের চর্চা হয়। আমাদের এলাকা থেকে বহু বড় ন্যাশনাল প্লেয়ার অনেকেই বেরিয়েছে, এই ফুটবলটা এখানে হয়। তো যাই হোক, আজকের দিনে এই টুর্নামেন্ট আমরা শুরু করেছি। আমরা এই টুর্নামেন্ট আগামী দুদিন চলবো এবং টুর্নামেন্টে যারা অংশগ্রহণ করেছে, যেসব টিম এবং যারা আজকে উপস্থিত হয়েছেন, সবাইকে আমি আমার হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে শুভেচ্ছা ও নমস্কার জানাই। Rajakhor Agulini simi Amit ni kokthum chini khorang. Charsalo Congress Bhavan-o palaijakha Birsa Munda ni 150 achaimani sal. Aswkle Birsa Munda ni mangpli o khum bogwi borom yapharkha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no khobwi tei kubun adongrok. Bisi brumno 15 November salmario Birsa Munda ni 150 achaimani sal palaijago. Abo hai kheno Charsalo man boromni bisingtwi Pradesh Congress tei Adibasi Congress ni luajijakmung bai Birsa Munda ni 150 achaimani sal palaijakha Congress Bhavan-o. Aswkle Birsa Munda ni mangpli o khum bogwi borom yapharkha Pradesh Congress ni achukphang Ashish Kumar Saha no khobwi tei kubun adongrok. আজ স্বাধীনতা সংগ্রামী ধরতি আবা বিরসা মুন্ডার 150তম জন্ম জয়ন্তী। এই উপলক্ষে ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস এবং আদিবাসী কংগ্রেসের পক্ষ থেকে যথাযোগ্য মর্যাদায় আমরা ধরতি আবা বিরসা মুন্ডাজির প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করি। ওনার প্রতিকৃতিতে আমরা পুষ্পার্ঘ্য অর্পণ করে সারা রাজ্যে বিভিন্ন কর্মসূচির মধ্য দিয়ে এই দিনটি আমরা পালন করছি। আজকে বিশ্রামগঞ্জে আমাদের একটা আদিবাসী ছেলে মেয়েদের নিয়ে সেখানে একটা সাংস্কৃতিক কর্মসূচি হবে এবং খোয়াইয়ে এই জনজাতিদের, যারা বিশেষ করে মুন্ডা জনজাতি, তাদেরকে সঙ্গে নিয়ে আমাদের আদিবাসী নেতৃবৃন্দ আদিবাসী কংগ্রেসের পক্ষ থেকে একটা আলোচনা সভার আয়োজন করেছে। আমরা এই বিরসা মুন্ডা, যাকে আদিবাসীরা ভগবান রূপে শ্রদ্ধা করেন, ব্রিটিশ সাম্রাজ্যবাদের বিরুদ্ধে আদিবাসীদের যখন অধিকার খর্ব করার লক্ষ্যে এবং তাদের সংস্কৃতি, তাদের আচার আচরণ, ধর্মীয় আচরণ, সেগুলিকে বিনষ্ট করার লক্ষ্যে যখন ব্রিটিশরা পদক্ষেপ নিয়েছে, অধিকার রক্ষার্থে সেদিন এই বিরসা মুন্ডাজি নেতৃত্বে যে আদিবাসী আন্দোলন বা বিপ্লব সংগঠিত হয়েছিল, এটা আজও স্মরণীয়। বর্তমান শাসন ব্যবস্থায় এই চিত্র আবার আদিবাসীরা তাদের জীবন সংগ্রামে সম্মুখীন হচ্ছে। জল, জমি, জঙ্গলের যে অধিকার, এই অধিকার কেড়ে নেওয়ার জন্য দেশের বর্তমান বিজেপি সরকার যেভাবে সচেষ্ট হয়েছে, কর্পোরেটদের হাতে এই আদিবাসীদের জমি তুলে দিয়ে তাদের যে বনজ সম্পদ, খনিজ সম্পদ, সেই সম্পদ লুটতরাজের একটা সুযোগ করে দিয়েছে এই সরকার। এর বিরুদ্ধে আদিবাসী, দলিত, বিভিন্ন অংশের মানুষ আজকে জাতীয় কংগ্রেসের জননায়ক রাহুল গান্ধীর নেতৃত্বে সারা দেশে লড়াইয়ে অবতীর্ণ হচ্ছে। আদিবাসীদের অধিকার রক্ষার্থে, আদিবাসীদের তাদের সংস্কৃতিকে বাঁচাতে, তাদের যে আচার আচরণ, ধর্মীয় আচরণ, সেগুলি যাতে কোনো অবস্থাতেই বিলুপ্ত না হয়, আজকে ধরতি আবা ভগবান বিরসা মুন্ডার এই জন্মতিথিতে সমগ্র দেশের মানুষের সঙ্গে ত্রিপুরা রাজ্যের আদিবাসী জনগোষ্ঠীর মানুষের কাছে আমাদের আহ্বান থাকবে, এগিয়ে আসুন, সংঘবদ্ধভাবে লড়াইয়ে অবতীর্ণ হন। এই বিজেপির জঙ্গল রাজের বিরুদ্ধে, যারা আদিবাসীদের অধিকার কেড়ে নিয়ে আদিবাসীদের ভাষার অধিকার, আদিবাসীদের তাদের পোশাক পরিচ্ছদের অধিকার থেকে বঞ্চিত করার যে ষড়যন্ত্রে লিপ্ত হয়েছে, তাদের সংরক্ষণের অধিকার থেকে তাদেরকে বঞ্চিত করে সংবিধান পাল্টে দেওয়ার যে প্রচেষ্টা তারা নিয়েছে, এর বিরুদ্ধে ঐক্যবদ্ধ লড়াইয়ে আমরা অবতীর্ণ। Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Jasholo Santirbazar Current Department ni luaji chakma bai Santirbazar Mukut Auditorium o khlaijakha kaisa sak muchungwi thwi rwmani panda. Jati kwthar muchungwi asalni pandano chengsawi rwkha Santirbazar Bidhan Sabha ni MLA Pramod Reang. অনেক অনেক ধন্যবাদ। এই দিশা Abo hai kheno manjakha Santirbazar Municipal Council Chairman Swapna Boido, Vice Chairman Satyabrata Saha, Santirbazar Subdivision Administrator Sanjeev Chakma, District Electricity Department Deputy General Manager Somiron Das, South District Additional General Manager Kanti De, Eminent Social Worker Debashis Bhumik akosong. এটাতে আমরা আমাদের ভারতবর্ষের যে মাননীয় যশস্বী প্রধানমন্ত্রী আছেন, ওনার যে প্রকল্প, সেই প্রকল্পটা যাতে সমস্ত মানুষ সুন্দরভাবে এটা ইমপ্লিমেন্টেশন করে, তার জন্যই আমাদের এই অ্যাওয়ারনেস ক্যাম্প। এই অ্যাওয়ারনেস ক্যাম্প আমরা যত বেশি করতে পারবো, মানুষের মধ্যে সচেতনতা তত বেশি আসবে এবং আগামী দিনে এটা লক্ষ্য হলো সূর্যের আলোকে নিজের ঘরের বিদ্যুতে পরিণত করা, এবং সেটা হলে ভারতবর্ষের আমাদের পুরা গ্রিন, যেটা বলে গ্রিন এনার্জি, আমাদের পলিউশনও কমবে এবং বিদ্যুতের অনেক সাশ্রয় হবে। এই কারণে আমাদের এই অ্যাওয়ারনেস ক্যাম্পটা আজকে করা হয়েছে। সকলকে আমরা বার্তা দেবো যে আপনারা সবাই, সমস্ত জনসাধারণের, শুধু সরকারের দায়িত্ব না, আমাদের দপ্তরের দায়িত্ব না, সমস্ত সকলের দায়িত্ব সরকারি এই প্রকল্পটাকে সবার কাছে পৌঁছে দেওয়া, যাতে সূর্যের আলো থেকে কেউ বিচ্যুতি না ঘটে, সবাই যাতে এটা সমানভাবে পায়। এটাই আমাদের বার্তা। Bureau Report, Chini Khorang. Chasalo 24 Ramchandra Ghat constituency bisingo khobjak Tolabari amchaini lama snamjagwi tongmani thaino visit khlainani thangkha amchaini MLA Ranjit Debbarma. Sal kwdwkma jora romwi 24 Ramchandra Ghat constituency ni bisingo khobjak Tolabari amchaini lama hamya wngwi jwngjalo klaijak tongmani amchaini lukurok. Paithago Padmabil Block BDO ni chubachu bai snamjaknani thangwi tongo amchaini lama. Abo hai kheno Chasalo a thaino visit khlainani thangwi sogwikha MLA Ranjit Debbarma. O, mo wngkha Ramchandra Ghatni Tolabari para. Je para prai 100 bosorni bo laikhana o para kunu lama kwrwi. Swkango waini waithamni phikha jaga rimayani bagwi lama wngya. Mono Ramchandra Ghatni kaisa disconnected kaisa para. O para tini chini BDO saheb bini phanni hoite 3.5 lokho takani kam riwi tini mo lama swnamjakha. Belai khe naithok khe kam tabuk khlaijagwi tongo. Phanni obab wngjakha oro. BDO saheb saka, "Sir, nini MLA phanni hoite kisa ridi," hinwi. Ang oro lukuni bwskango kok rikha, khwnano draft khai somani bisingno tei 5 lokho taka o lamano swnamnani bagwi ang rinai. O lama kaham wngthun, tamni hinkha khe o Tolabarini khoroksa oroni bwrwi haspatalo thangmani lamao banani hinwi lamao no bono balwi twlang phuru ri paikhai bini dom sokha. Belai khe kakok kokok wnglaikha ang phai phuru oro swkango. Belai khe khairokha. Oro chwng kok riman tongo parani borokno lama slam rinai hinwi. Tini o lama tamjakha. Nasik nai bwswk mura kusungno swbaiwi tini oro lama tamjakha. Parani borok bo oro tongo. Borok bo hamjakha. O lama twi no tabuk twrwk twrwk khai khoroksa khoroknwi bomrok bike rok twlangwi thangkha. Bike rok choli lai tonglaikha. Gari bo tabuk chini gari bo o pahar bisingo happai mankha. Tabuk o para ambulance phai mannai, o para ta fire service bo phai mannai. Chini BDO saheb bo o para no gari tubui no tabuk khe nai mannai. Mo lama no tabuk mura rok no bail khe tanbai mani pore kheno mono itsoling prothom khai granai. Poroborti somoyo chwng mono PW ni thani hand over khai mono pitch khai rwnani bagwi bo chwng chai tongnai ta. Kai omo belai kheno khusi tongthok. Tini ni sal kaisa chini muitu wng tongmani. Tini BDO saheb chini block ni chairman borom gwnang Prashanto Debbarma, chini vice chairman Surajit Debbarma songrok chwng tini baksa khaiwi chwng oro visit khai phikha, borok bo jotono hamjakha. O para no bahai khe swngchar bai mwchangri tonman bui hai kaham khe borok bo tongmannani obo chwng chaitok lainai. Borok bo mwchangwi tongthun bui hai kheno bong para gari tubui manthun, borok bo bike tubui para phai manthun, bong para nok rok tangthini cement gari, rod gari rok bo borok kaham khe tubui manthun, obo chwng naio, chini BDO saheb naio, chini chairman saheb naio, vice chairman saheb naio, o para lama bwskangni salo tei kaham wngthun, chwng no naio. Sir, o lama biyang tei swklai jaga o biyang? Mo chwng yango kaisa Porkhalwng lama mo Khowai to Sodor thangmani. Hingkhe Porkhalwng gana twi khaiwi chwng mono swblawi tini Tolabari ri. Khowaini simi Biplabni kokthum, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei hakotorni koktwma saimana bagwi chayawi naitongdi Chini Khorang. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. একটু চেষ্টাতেই দুল লেগে যায় নববধূর কানে। একটু চেষ্টাতেই মানিয়ে নেওয়া যায় বিবাহিত জীবনে। নানা অনুভূতি জড়ানো বিয়ের গয়না। শ্যাম সুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স। Prime Lychee Drink, প্রতি সিপে লিচি স্বাদে হয়ে যাবে fresh. Prime Lychee, Prime Lychee, Prime Lychee Drink. Prime Lychee Drink, refresh your feelings. স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লংতরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো লংতরাই। লংতরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লংতরাই, লংতরাই, লংতরাই। Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twino tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Choiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Chini langmani joto jorano belai kheno nangkukmani. Chini mokol chwngno o jorano tongthokna bagwi chubao. Haiphano chwng chini mokolno naikolna korwi thango. Muitu narwkdi. 90% vision loss chwng jora jorao check up khlaijakma baino mwthagwi mano. Ashwini Netralaya norokni mokolni hamkraini bagwi salbubrumno tongo. Borokni modern equipments tei skilled sak ham nainairok jephru phano tongo norokni bagwi. Ashwini Netralaya ni bwkhaktwi Osha mwtaini jotono no kha kaham yapharo. Hambai. Ashwini Netralaya, better eyes for a better tomorrow. Welcome to the Department of Microbiology and Biotechnology, School of Natural Sciences, Techno India University, Tripura. The department is aligned with NEP 2020 policy. The course curriculum facilitate all students over here to undergo the research-oriented courses, which is aligned with the industry-oriented manner. And all students over here are getting the overall facility of the high-tech, the modern laboratory facilities in this department. All the faculties in the department are expertise in microbiology and biotechnology. They are providing one-to-one mentoring, high-impact research projects to the student and student-centric learning they are offering, and so that the students can get more industry exposure across the country and they can settle in the high-tech industry in our country. Helping dreams become a reality. Come and join TIUT. This is Celia Jamatia. Hello and welcome to your most exclusive daily news. Firstly, let us look at the headlines of the day. Witnessed a massive rally today led by Chief Minister Dr. Manik Saha to commemorate the start of the 150th birth anniversary celebrations of the revered tribal freedom fighter Bhagwan Birsa Munda. The TTAADC headquarters at Khumulwng played host to the state-level celebrations of Janjatiya Gaurav Divas commemorating the birth anniversary of the iconic tribal freedom fighter Bhagwan Birsa Munda. The grand celebration was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha, who addressed a large gathering and reaffirmed the state government's commitment to the comprehensive development of the indigenous tribes in Tripura. Sonamura Police, in a successful joint operation with the Border Security Force, have apprehended an individual identified as Babul Mia from the Srimantapur area on charges of possessing an illegal firearm and cartridges. Bishalgarh Police have achieved a significant success by apprehending the alleged mastermind Ajay Das in connection with the recent sensational robbery of rupees 5 lakh from a local individual. Rupees 20,000 was recovered from him today. The arrest follows an intensive investigation into the daring daylight crime that had recently sent shockwaves through the subdivision. The overwhelming victory of the NDA in the Bihar Assembly elections has allegedly triggered a wave of political violence in Tripura, with multiple offices and properties belonging to the Communist Party being attacked in the Kamalpur subdivision. A significant state-level event was held at the Rangrung Tea Garden High School ground under the Chandipur Assembly Constituency in Unakoti district to observe Janjatiya Gaurav Divas. The event celebrated the 150th birth anniversary of Bhagwan Birsa Munda and featured twin celebrations, the state-level Jhumur Festival and a tea festival. Bringing to you the news of the day. The capital city of Tripura, Agartala, witnessed a massive rally today led by Chief Minister Dr. Manik Saha to commemorate the start of the 150th birth anniversary celebrations of the revered tribal freedom fighter Bhagwan Birsa Munda. The rally, which saw enthusiastic participation from ministers, government officials, party workers, and members of the tribal community, marked the state-level observance of Janjatiya Gaurav Divas, a day officially designated by the central government to honor the contributions of tribal heroes. The procession, which commenced from Astabal Ground and culminated at Rabindra Bhavan, was an expression of respect for Birsa Munda, fondly known as Dharti Aba, Father of the Earth. Participants carried banners and placards highlighting the life and sacrifice of the legendary leader who spearheaded the Ulgulan against the oppressive British colonial rule and exploitative land practices. Addressing the gathering, Chief Minister paid rich tributes to Birsa Munda, stating Bhagwan Birsa Munda's life was a testament to courage, justice, and the indomitable spirit of the tribal community. His fight for land rights, self-rule, and cultural preservation continues to inspire us. The 150th birth anniversary is not just a celebration, it is a commitment to realize his vision of inclusive development and empowering our tribal communities. না, মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি, আপনারা সবাই জানেন যে এতদিন যাকে কোনোদিন সম্মান জানাননি, আজকে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি ওনার নেতৃত্বে যেভাবে দেশকে সামনের দিকে এগিয়ে নিয়ে যাচ্ছেন এবং উনি সবসময় বলছেন, সবকা সাথ, সবকা বিকাশ, বিশ্বাস আর তার প্রয়াস, সেটাকে সামনে রেখে আজকে জনজাতিদের তাদের সম্মান জানানোর জন্য, যারা দেশকে স্বাধীনতার জন্য তাদের যে অবদান এবং ভগবান বিরসা মুন্ডাকে সম্মান জানানোর যে ওনার 100 বছর, 150 বছর যে জন্ম জয়ন্তী উপলক্ষে যে ঘোষণা, সেটা আগে কোনো প্রধানমন্ত্রীজিকে আমরা দেখিনি। এক বছর সমানে 2024-এর 15ই নভেম্বর থেকে এক বছর 2025-এর 15ই নভেম্বর পর্যন্ত ওনার যে জন্ম শতবার্ষিকী, সেটাকে পালন করার জন্য আমরা মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজির নেতৃত্বে আমরা ওনার নির্দেশে আমরা কাজ করছি। তো আজকেও আপনারা সবাই জানেন 15ই নভেম্বর 2025। তো সেই উপলক্ষে মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজিও আজকে গুজরাট থেকে এই দিবসকে সামনে রেখে অনেক ঘোষণা উনি করতে যাচ্ছেন। জনজাতিদের উন্নয়ন খুবই দরকার আমাদের। ওনাদের উন্নয়ন ছাড়া তো কোনো অবস্থায় রাজ্য বা দেশও কোনো সময় এগিয়ে যেতে পারবে না। তো আজকে জনজাতি গৌরব দিবস উপলক্ষে আমি সমস্ত ত্রিপুরাবাসীকে আমি হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। The rally also served as a platform to highlight various government schemes aimed at the socio-economic upliftment and welfare of the tribal population in the state, in line with the spirit of Janjatiya Gaurav Divas. Reporter by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The TTAADC headquarters at Khumulwng played host to the state-level celebrations of Janjatiya Gaurav Divas, commemorating the birth anniversary of the iconic tribal freedom fighter Bhagwan Birsa Munda. The grand celebration was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha, who addressed a large gathering and reaffirmed the state government's commitment to the comprehensive development of the indigenous tribes in Tripura. Sarno tabuk pagri yapharwi lamsokjaknai. মঞ্চে বিশেষ অতিথির আসন অলঙ্কৃত করে। गणमान्य अतिथिगणों का हम एक एक करके आज के इस स्वर्णिम अवसर पर जनजातियों का सम्मान, गर्व, भगवान बिरसा मुंडा के 150वीं जयंती पर। মহোদয়, সঙ্গে রয়েছেন আমাদের আজকের অনুষ্ঠানের অন্যান্য অতিথিরা। সবাই মিলে প্লিজ আরো একবার জোরদার করতালি হোক। Belai belai kheno आप सभी कलाकारों ने जो आज यहाँ प्रस्तुति दी है, आपने केवल त्रिपुरा की समृद्ध जनजातीय परंपरा को जीवंत नहीं किया है, बल्कि हमें ये दिखाया है कि जब In his address, Dr. Saha paid rich homage to Birsa Munda, known as Dharti Aba, and emphasized that the observance was more than just a ceremony. It was a renewal of the government's mission to enhance the socio-economic status of the tribal communities. The Chief Minister highlighted that the government is diligently working to ensure that all development and welfare schemes initiated by both the central and state governments reach the genuine beneficiaries across the state. In a significant move during the event, The Chief Minister utilized the platform to launch the Good Governance to Every House campaign and officially join the central government's Viksit Bharat Sankalp Yatra. এখানে এই অনুষ্ঠানে আমার মনে হয় আমার একটা ঘোষণা দেওয়া প্রয়োজন। রাজ্য সরকার কয়েকটা বিষয়ে ডিসিশন নিয়েছে এবং আপনাদের আজ এই মহতী অনুষ্ঠান থেকে আমি জনজাতির স্বার্থে আমি সরকারের যে গৃহীত কয়েকটি উদ্যোগ আমরা নিয়েছি তা ঘোষণা করতে চাইছি। বর্তমানে 34,000 ছাত্রছাত্রীকে ছাত্রাবাস বৃত্তি দেওয়া হচ্ছে। চলতি আর্থিক বছরে বিভিন্ন ছাত্রছাত্রী নিবাসে আরও 2,700 আসন বৃদ্ধি করা হবে। ছাত্রাবাস বৃদ্ধির হার বর্তমানে দৈনিক 80 টাকা ছিল, সেটাকে বৃদ্ধি করে the 1st December 2025 থেকে প্রতি ছাত্রছাত্রী দৈনিক 100 টাকা করা হবে। 2025-26-এর যে চলতি আর্থিক বছর, সেখানে অতিরিক্ত 8 কোটি 81 লক্ষ টাকা এবং পরবর্তী আর্থিক বছরে 2026-27-এ সেখানে 23 কোটি 35 লক্ষ টাকা ব্যয় হবে। আগরতলার অভয়নগরে যে কলেজ পড়ুয়া ছাত্রদের জন্য 100 শয্যা বিশিষ্ট একটি বয়েজ হোস্টেল নির্মাণ করা হবে, যার জন্য আর্থিক ব্যয় হবে 5 কোটি 74 লক্ষ টাকা। ক্রীড়া দক্ষতা ও খেলোয়াড়ি মনোভাবের বিকাশের জন্য আগে শুধু সরকারি হোস্টেলগুলোতে ক্রীড়া সামগ্রী বিতরণ করা হতো। এই বছর যেগুলো এনজিও দ্বারা পরিচালিত হয়, সেই হোস্টেলগুলোকেও ক্রীড়া সামগ্রী বিতরণ করা হবে। এর জন্য প্রায় 90 লক্ষ টাকা ব্যয় করা হবে। ইতিমধ্যে 100টি সরকারি ST hostel smart class স্থাপন করা হয়েছে। আরও 70টি সরকারি ST hostel smart class সুবিধা সম্প্রসারিত করা হবে। এর জন্য প্রায় 2 কোটি 80 লক্ষ টাকা ব্যয় হবে। মুখ্যমন্ত্রী ট্রাইবাল ডেভেলপমেন্ট মিশনের অধীনে 19 কোটি টাকার আর্থিক সহায়তায় 50টি জনজাতি সরকারি হোস্টেলে সৌরশক্তি ভিত্তিক জল পরিশোধক সহ কম্পোজিট সৌর ইউনিট স্থাপন করা হবে। Chief minister tribal development মিশনের অধীনে 500টি বৈদ্যুতিক অটো বেকার জনজাতি যুবক যুবতীদের মধ্যে বিতরণ করা হবে, যার আর্থিক ব্যয় হবে 20 কোটি টাকা। শুধু তাই নয়, রেজিস্ট্রেশন, ইন্স্যুরেন্স ইত্যাদির জন্য সরকার থেকে প্রয়োজনীয় সহায়তা দেওয়া হবে। এছাড়াও এই মিশনের অধীনে মোটর ড্রাইভিং প্রশিক্ষণের জন্য উদ্যোগ নেওয়া হয়েছে। মুখ্যমন্ত্রী জনজাতি উন্নয়ন মিশনের অধীনে 30,000 জনজাতি মহিলা তাঁতিকে সুতা বিতরণ করা হবে, যার আর্থিক ব্যয় 3 কোটি টাকা। বন্ধুগণ, আমার মনে হয় যে আজকের যে অনুষ্ঠান, সেই অনুষ্ঠানের মধ্যে যে ঘোষণা আমরা সরকারের তরফ থেকে আমরা করলাম, আমার মনে হয় এটা বেস্ট প্ল্যাটফর্ম, সেই প্ল্যাটফর্ম থেকে আমি সেটা ঘোষণা দিলাম। The celebration concluded with cultural performances showcasing the vibrant heritage of Tripura's indigenous communities. The event saw the presence of several high-ranking dignitaries, including Cabinet Minister Ratan Lal Nath, State Tribal Welfare Minister, State Cooperative Minister Shukla Charan Noatia, Chief Secretary J.K. Sinha, Director General of Police Amitabh Ranjan, among others. Reporter Biprabi from Khumulwng, Chini Khorang. Sonamura Police, in a successful joint operation with the Border Security Force, have apprehended an individual identified as Babul Mia from the Sri Mantapur area on charges of possessing an illegal firearm and cartridges. Murshida. Babul Mia, a resident of the Sri Mantapur Gram Panchayat's Bujur area, was arrested following a raid conducted based on confidential intelligence regarding illegal weapon possession. The joint police and BSF team conducted the search operation at Babul Mia's residence in Bujgur. During the initial stage of the raid, Babul Mia and his wife Morshida Begum reportedly resisted the officers, leading to a physical struggle with the police team. However, due to the swift action and coordination of the police and BSF personnel, both individuals were eventually subdued and detained. The search of the premises led to the recovery of one firearm and undisclosed number of cartridges. The successful recovery of the illegal weapon marks a significant effort by the security forces to curb the flow of illicit arms in the border regions. Police sources stated that Babul Mia and Morshida Begum were taken into custody and further investigation is underway to determine the source of the weapon, its intended use, and whether the accused has any links to organized criminal activities. Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. Bishalgarh Police have achieved a significant success by apprehending the alleged mastermind Ajay Das in connection with the recent sensational robbery of rupees 5 lakh from a local individual. Rupees 20,000 was recovered from him today. The arrest follows an intensive investigation into the daring daylight crime that had recently sent shockwaves through the subdivision. Police sources confirmed that Ajay Das was taken into custody from the Bishalgarh bypass area based on specific confidential information. The arrest was carried out by a dedicated team of Bishalgarh police, including the recovery of 20,000 rupees from his possession. Following the arrest, the police produced the accused before the local court today on Saturday to seek police remand. The remand will allow the investigating officers to conduct a thorough interrogation of Das, which is expected to reveal the identities of his accomplices, the method of the crime, and the recovery of the stolen cash. আমাদের এখানে কিছুদিন আগে একটা robbery case, মানে ছিনতাইয়ের কেস হয়েছিল। তো এই কেসে তদন্তমূলে আমার থানার যে আইও প্রসেনজিৎ দেবনাথ গতকাল গোপন সংবাদের ভিত্তিতে এই কেসে ইনভলভ একজনকে আটক করতে সক্ষম হয়। যদিও পুলিশের আন্দাজ পেয়ে সে পালিয়ে যাওয়ার চেষ্টা করে, কিন্তু অফিসার এবং অন্যান্য স্টাফ তাকে আটক করতে সক্ষম হয় এবং তাকে থানায় নিয়ে আসে এবং তার কাছ থেকে আমরা 20,000 টাকা উদ্ধার করি। বাকি টাকা এবং অন্যান্য আসামিদের সঙ্গে আছে যেটা তারা জিজ্ঞাসাবাদ করে জানতে পারি। এবং যেহেতু আসামিদেরকে কমপ্লেনেন্ট পুরোপুরিভাবে আইডেন্টিফাই করতে পারেনি, তাদের নাম শুধু শুনেছে, তো আমরা তাকে আজকে কোর্টে প্রেরণ করছি টিআই প্যারেডের প্রেয়ার দিয়ে, যাতে ওকে কমপ্লেনেন্ট আইডেন্টিফাই করতে পারে এবং ওর সাথে যারা বাকিরা যুক্ত তাদেরকেও আমরা অতি সত্বর অ্যারেস্ট করে এই কেসে আমরা ইনভলভ করে কোর্টে প্রেরণ করব। তো আমি আপনাদের মাধ্যমে এটাই বলতে চাই, যারা এইসব ছিনতাই বা এসব কাজের সঙ্গে যুক্ত, আপনারা অতি সত্বর শুধরিয়ে যান, না হলে আমরা কিন্তু আপনাদেরকে কেসে অ্যারেস্ট করবো এবং আপনাদের বিরুদ্ধে আইনগতভাবে যা যা ব্যবস্থা নেওয়ার তা আমরা অতি সত্বর ব্যবস্থা নেব। স্যার, কত টাকা উদ্ধার করলেন? আমরা তার কাছ থেকে 20,000 টাকা উদ্ধার করেছি, আর বাকি টাকাগুলো আমরা চেষ্টা করছি যারা অন্যান্য আসামি আছে এই কেসের সাথে যারা যুক্ত, আমরা তাদের কাছ থেকে অ্যারেস্ট করে তাদের কাছ থেকে উদ্ধার করতে আশা করি সক্ষম হব। স্যার, কোথা থেকে আসামিকে উদ্ধার করলেন? তাকে আমাদের 2 নম্বর গেট রবিদাস পাড়া, তার বাড়ি থেকে আমরা তাকে গ্রেপ্তার করি। The police have started investigating further into this incident to apprehend other accomplices and to recover the remaining stolen money. Reporter Bajivan from Bishalgarh, Chini Khorang. The overwhelming victory of the NDA in the Bihar Assembly elections has allegedly triggered a wave of political violence in Tripura, with multiple offices and properties belonging to the Communist Party being attacked in the Kamalpur subdivision. The incidents occurred late on Friday night, shortly after the final results confirming the NDA's landslide victory in Bihar were declared. CPIM leadership has squarely blamed miscreants sheltered by the BJP for the attacks. The most severe damage was reported at the Manik Bhandar sub-divisional office of the CPIM, which was allegedly set on fire and completely gutted. In a related incident, a nearby shop belonging to a CPIM supporter, Mohanlal Dey, a tailor, was also vandalized, looted and set ablaze. Furthermore, the CPIM office in the Halhali Bazar area was ransacked, with significant property damage reported. Local CPIM workers expressed outrage, stating that the celebrations by BJP supporters over the Bihar poll result were deliberately used as a pretext to unleash violence against their political rivals. In the wake of the attacks, a high-level delegation from the CPIM Dhalai District Committee visited the affected sites this morning to assess the damage and speak with local party members. After inspecting the torched and damaged properties, District Secretary Anjan Das vehemently condemned the actions, launching a strong attack on the ruling BJP. গতকাল 14ই নভেম্বর বিহার বিধানসভা নির্বাচনের ফলাফল ঘোষিত হয়। বিহার বিধানসভা নির্বাচনে বিহারের শাসক গোষ্ঠী অর্থাৎ জেডিইউ এবং বিজেপি জোট এনডিএ বিপুল ভোটে তারা ক্ষমতায় প্রতিষ্ঠিত হওয়ার অবস্থান তৈরি হয়। এই জয়ের খবর আসার সঙ্গে সঙ্গেই কমলপুর মহকুমায় বিশেষ করে ব্যাপক চাঁদাবাজি শুরু হয় এবং মানিক ভান্ডারের একজন ক্ষুদ্র ব্যবসায়ী টেইলার মোহনলাল দে, তার দোকানে হামলা হয়, দোকানের সামগ্রী ভাঙচুর করা হয়, কিছু জিনিসপত্র লুট করে নিয়ে যাওয়া হয়। রাত 11টার পর তাণ্ডব লীলা শুরু হয়। মানিক ভান্ডার সিপিএম মহকুমা দপ্তর অগ্নিসংযোগ হয়। এই মহকুমা দপ্তর প্রায় নয়বার বিজেপি দুর্বৃত্তরা আগুন দিয়েছে, ভাঙচুর করেছে, বিভিন্ন গুরুত্বপূর্ণ সামগ্রী লুট করে নিয়েছে। গতকাল আবার এই অফিসটাকে আগুন দিয়ে অফিসের বিভিন্ন সামগ্রী নষ্ট করে দেয়। এই অফিসটাকে জনগণের সহযোগিতায় কিছুটা মেরামত করে আমরা আবার কাজ শুরু করেছিলাম। তেমনি হালহালি সিপিআইএম অঞ্চল কমিটির অফিস, এই অফিসেও একাধিকবার অগ্নিসংযোগ, আক্রমণ সংঘটিত হয়েছে। জনগণের কাছ থেকে অর্থ সংগ্রহ করে এই অফিস মেরামত করে আবার রাজনৈতিক সাংগঠনিক কাজ এই অফিসকে ভিত্তি করে শুরু হয়। গতকাল এই অফিসে বিজেপি দুর্বৃত্তরা প্রবেশ করে অগ্নিসংযোগ করেন, চেয়ার, টেবিল সহ বিভিন্ন সামগ্রী লুট করে নিয়ে যায় এবং ব্যাপক ক্ষতি হয়। আমরা এই ঘটনার তীব্র নিন্দা, ধিক্কার জানাই। সিপিআইএম পার্টি জনগণের পার্টি, জনগণের কাছ থেকে অর্থ সংগ্রহ করে পার্টি অফিস তৈরি হয়, পার্টির প্রতিটা সামগ্রী ক্রয় করা হয় বা নির্মাণ করা হয়। এই যে ক্ষতি, এটা জনগণের উপর আঘাত। সিপিআইএম দুর্নীতির টাকা স্পর্শ করে না, কর্পোরেটের টাকা স্পর্শ করে না, ইলেকটোরাল বন্ডের টাকা স্পর্শ করে না। জনগণের পার্টি, জনগণের কাছ থেকে অর্থ সংগ্রহ করে পার্টির সমগ্র সামগ্রিক রাজনৈতিক সাংগঠনিক কর্মসূচি পরিচালনা করে থাকে। এই আক্রমণ অবশ্যই অত্যন্ত নিন্দনীয় এবং ধিক্কার জানাই। আমরা জনগণের কাছে আবেদন জানাবো, ত্রিপুরায় 7.5 বছরের বিজেপি জোট সরকার পরিচালিত হচ্ছে, গণতন্ত্র আক্রান্ত, স্বাভাবিক কাজকর্ম করা যায় না, কোনো ন্যায্য দাবির ভিত্তিতে আন্দোলন করতে গেলে আক্রান্ত হয়, রক্তাক্ত হয়, শহীদের মৃত্যুবরণ করেন। কাজেই গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের সংগ্রামে গোটা ত্রিপুরার মানুষ প্রস্তুত হচ্ছেন। আমাদের আবার প্রস্তুত হতে হবে, আরও শক্তিশালী হতে হবে। জনগণ গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের যে সংগ্রাম, তাকে শক্তিশালী করবার জন্যে এগিয়ে আসবেন এবং এই বিজেপির এই দুর্বৃত্তাপনা, তাদের যে ধ্বংসলীলা, অল্প কিছু মানুষ ভালো আছেন আর বৃহৎ অংশের মানুষ অস্বাভাবিক মূল্যবৃদ্ধি, বেকারি, দারিদ্রতায় ত্রিপুরা ভরপুর হয়ে যাচ্ছে। তার মধ্যে সাম্প্রদায়িক বিভাজনের খেলা করে রাজ্যে সবসময় একটা অস্থিরতার পরিবেশ তৈরি করতে চায়। তাই রাজ্যের শান্তি, সম্প্রীতি এবং উন্নয়নের প্রশ্নে, গণতন্ত্র পুনরুদ্ধারের প্রশ্নে আমাদের লাল ঝান্ডার লড়াইয়ের পাশে জনগণ যেন আরও সক্রিয়ভাবে ভূমিকা গ্রহণ করেন, আমরা মানুষের কাছে আবেদন জানাচ্ছি। পাশাপাশি আরক্ষা প্রশাসনের কাছে দাবি জানাচ্ছি, আরক্ষা প্রশাসন যেন একটু মেরুদণ্ড সোজা করে থাকেন। আরক্ষা প্রশাসনের চোখের সামনে অনেক ঘটনা ঘটছে, প্রকাশ্যে দুর্বৃত্তরা যা খুশি তা করছে, যা বিগত 35 বছরের বামফ্রন্ট সরকারের জামানায় কেউ আঙ্গুল দিয়ে এই বর্বর কাজ হয়েছে বলে দাবি করতে পারবে না। অভিযোগ অনেকভাবেই তোলা যায়, মিথ্যা অভিযোগ, জনগণ বুঝেন কোনটা সত্য কোনটা মিথ্যা। বিগত বামফ্রন্ট সরকারের আমলে উন্নয়ন যেমন ছিল, গণতন্ত্র ছিল, মানুষের কথা বলার জায়গা ছিল, প্রতিবাদ করবার সুযোগ ছিল। আজকে ত্রিপুরা সব কিছু ধ্বংস করে দিয়েছে। তাই ধ্বংসের হাত থেকে ত্রিপুরাকে রক্ষা করবার জন্য শান্তিকামী, উন্নয়নকামী মানুষ এগিয়ে আসুন, আরক্ষা প্রশাসন বলিষ্ঠ ভূমিকা নিন, মেরুদণ্ড সোজা করুন, দুর্বৃত্তদের বিরুদ্ধে কঠোর ব্যবস্থা গ্রহণের দাবি জানাচ্ছি। The CPIM has appealed to the police to register cases against the accused and ensure the safety of their officers and supporters across the subdivision. Reporter B Biplab from Khowai, Chini Khorang. A significant state-level event was held at the Rangrung Tea Garden High School ground under the Chandipur Assembly Constituency in Unakoti District to observe Janjatiya Gaurav Divas. The event celebrated the 150th birth anniversary of Bhagwan Birsa Munda and featured twin celebrations, the state-level Jhumur Festival and a tea festival. এবং ভারতের স্বাধীনতা আন্দোলনের অগ্রদূত ভগবান বিরসা মুন্ডার 150তম জন্মজয়ন্তী উদযাপন উপলক্ষে গৌরব দিবস এই অনুষ্ঠানের শুভ সূচনা হয়েছে। সবাই হাততালি দেবেন। চারা গাছে জল সিঞ্চনের মধ্য দিয়ে আমরা Minister Tinku Roy graced the occasion alongside Amalendu Das Sabhadhipati, Unakoti Zilla Parishad, Sampa Das Paul Chairperson, Chandipur Panchayat Samiti, and various administrative officials including ADM Argha Saha and BDO Dev Priya Das. The program commenced with traditional felicitations, the ceremonial watering of a sapling, and the lighting of a lamp and offering of flowers to Bhagwan Birsa Munda's portrait. Various line departments set up stalls to assist rural citizens. Stalls by self-help groups showcased local products. The NSS unit of Vidyanagar Class 12 School distributed blankets to tea garden workers. তিনি 15 নভেম্বর 1875 সালে ওনার জন্ম হয় রাঁচিতে। সেই 25 বছর বয়স, অর্থাৎ ওনার মৃত্যু হয় 1900 সালে। তো যেই লোকটার জন্ম হয় 1875 আর 25 বছর বয়স উনি বেঁচে ছিলেন এবং এই 25 বছরে জঙ্গলের জন্য, জমির জন্য, স্বাধীনতার জন্য আন্দোলন করতে ওনার মৃত্যু হয়েছে। আপনারা জানলে অবাক হবেন যে উনি 1899 সালে আন্দোলন শুরু করেছিলেন, অর্থাৎ ওনার 23 থেকে 24 বছর বয়স যখন, তিনি তখন এই দেশ স্বাধীনতার জন্য আন্দোলন করেন। এবং আমরা বাগানি যারা, অর্থাৎ আমরা সাঁওতালি জনজাতি যারা, আমাদের জন্য জমির আন্দোলন করেন, ভূমির আন্দোলন, জঙ্গলের আন্দোলন, স্বাধীনতার আন্দোলন করেন। দুর্ভাগ্য, ওনার মৃত্যু হয়ে যায় 1900 সালে, 25 বছর বয়সে। কিন্তু স্বাধীনতা হয় 1947 সাল। আর এই 1947 সালের পর প্রায় 75 বছর কেটে যায়, আমাদের জমি আমরা পাইনি, আমাদের জঙ্গলের অধিকার আমরা পাইনি, আমরা ভূমির অধিকার পাইনি। আজকে এই মঞ্চে দাঁড়িয়ে আমরা গর্ব করে বলতে পারি যে এই সরকারটা আসার পর আমরা তাদেরকে জমির অধিকার দিয়েছি, আজ তাদের জমির পাট্টা পেয়েছেন। The event successfully combined cultural festivities with welfare outreach, underscoring the government's focus on the tea garden and tribal communities. Reported by Uttam Dev from Kailasahar, Chini Khorang. Now it's time for a short break. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Welcome to ICFAI University, a hub of knowledge, innovation, and excellence. Step into a world of endless possibilities and shape your future with us. At ICFAI University Tripura, we are committed to academic brilliance. Our diverse programs are designed to empower students with knowledge, skills, and innovation-driven learning, engineering the future with advanced technology and innovation, shaping tomorrow's legal experts with in-depth knowledge and practical exposure, training compassionate healthcare professionals to make a difference, building future sports professionals and educators. At ICFAI University, education goes beyond classrooms. Experience the best of academics, sports, and culture with our vibrant events. ICARIA, the state's best cultural extravaganza with world-class infrastructure, high-speed Wi-Fi, and a tech-enabled campus, we ensure a seamless learning environment. High-speed 2.5 Gbps capacity Wi-Fi 6 coverage across the campus, hostel, and classrooms makes ICFAI University Tripura a true giga campus. Join us and turn your dreams into reality. Your journey towards success begins here. Be a part of ICFAI University Tripura and shape your future. Admissions open now. Welcome back to the most exciting and exclusive news after a short break. Once again, let us look at the headlines of the day. I witnessed a massive rally today led by Chief Minister Dr. Manik Saha to commemorate the start of the 150th birth anniversary celebrations of the revered tribal freedom fighter Bhagwan Birsa Munda. The TTAADC headquarters at Khumulwng played host to the state-level celebrations of Janjatiya Gaurav Divas commemorating the birth anniversary of the iconic tribal freedom fighter Bhagwan Birsa Munda. The grand celebration was inaugurated by Chief Minister Dr. Manik Saha, who addressed a large gathering and reaffirmed the state government's commitment to the comprehensive development of the indigenous tribes in Tripura. Sonamura Police, in a successful joint operation with the Border Security Force, have apprehended an individual identified as Babul Mia from the Srimantapur area on charges of possessing an illegal firearm and cartridges. Bishalgarh Police have achieved a significant success by apprehending the alleged mastermind Ajay Das in connection with the recent sensational robbery of rupees 5 lakh from a local individual. Rupees 20,000 was recovered from him today. The arrest follows an intensive investigation into the daring daylight crime that had recently sent shockwaves through the subdivision. The overwhelming victory of the NDA in the Bihar Assembly elections has allegedly triggered a wave of political violence in Tripura, with multiple offices and properties belonging to the Communist Party being attacked in the Kamalpur subdivision. A significant state-level event was held at the Rangrung Tea Garden High School ground under the Chandipur Assembly Constituency in Unakoti District to observe Janjatiya Gaurav Divas. The event celebrated the 150th birth anniversary of Bhagwan Birsa Munda and featured twin celebrations, the state-level Jhumur Festival and a Tea Festival. Bringing to you the news of the day. In a major crackdown against illegal narcotics cultivation, a large-scale joint operation was successfully carried out in the DC area of Dhanirampur, under the jurisdiction of Sonamura Police Station, resulting in the destruction of vast illegal cannabis plantations. The operation targeted and destroyed a total of 38 illegal ganja plantations spread across approximately 45 acres of forest land. Authorities estimate that the seed volume of ganja plants destroyed is staggering, with the total number reaching approximately 2,25,000. The estimated value of the destroyed cannabis plants, if they had reached maturity, would run into crore of rupees. The cultivated land was illegally encroached upon Forest Department property. The extensive operation involved meticulous planning and coordination among numerous security and administrative agencies. The participating units included Sonamura Police Station, 81st Battalion BSF, along with Dipok BOP, Dhanpur BOP, NC Nagar BOP, Batalab BOP, Matinagar BOP, and Anandapur BOP. Sonamura Forest Department and Boxanagar Forest Department. 1st Battalion TSR, 14 Battalion TSR, and 11 Battalion TSR, 35 Battalion Assam Rifles, Agartala, and other sister units. কে আমাদের যে সোনামুড়া থানার অন্তর্গত ADC, Dhanirampur ADC ভিলেজের যা পূর্বাংশ এবং উত্তরাংশে আমরা একটা গাঁজা মানে ডিস্ট্রাকশন অভিযান করি, যেখানে পার্টিসিপেট করেছেন যে আসাম rifle Agartala, 35 BN BSF, তারপরে 81 বিএন বিএসএফ আমাদের এখানে যে আছে, বাতাদোলা বিওপি, মতিনগর, ইউএনসি নগর, এনসি নগর, শ্রীমন্তপুর বিওপি, সব বিওপি তারা পার্টিসিপেট করেছেন। এবং সেই সঙ্গে 1st battalion TSR, 11 battalion TSR এবং 14 ব্যাটালিয়ন যে ওমেন টিএসআর আছে, আমরা সবাই পার্টিসিপেট করেছি। এবং সোনামুড়া থানা, সেই সঙ্গে সোনামুড়া ফরেস্ট ডিভিশন পুরা আমরা জয়েন্টলি এটা অপারেশন করেছি। এবং এখানে প্রায় 38, মানে 38টা প্লটে গাঁজা ডিস্ট্রাকশন ছিল, যেখানে প্রায় 45 একর জায়গা, মানে ফরেস্ট ল্যান্ড আর কি এগুলা। তো এগুলি আমরা সবগুলি ধ্বংস করেছি এবং এখানে প্রায় অ্যাপ্রক্সিমেটলি 2,25,000-এর মতো, মতলব, গাঁজা গাছ হবে, মানে আনমেচিউর আর কি। এগুলি আমরা সমস্ত আইনি পদ্ধতি মেনে আমরা এগুলি ধ্বংস করেছি এবং এগুলা মানে পরবর্তী সময়ে এগুলি জারি থাকবে। তো আমরা প্রশাসনের তরফ থেকে ওদের, মানে যারা এগুলি করছেন তাদেরকে বলছি এগুলি থেকে বিরত থাকুন। আমরা আগেও বলেছি আপনাদের মাধ্যমে যে এ নিয়ে আমাদের যারা কাল্টিভেশন করে আমরা, মানে এর এগেনস্টে আমরা একটা এনডিপিএস ধারা মামলা নিয়েছি আমাদের সোনামুড়া থানাতে। তো যারাই, মানে আমরা কারো নিয়ে ইনভলভমেন্সি যদি পাওয়া যায় যে তারা কাল্টিভেট করছে, আমরা অবশ্যই তাদের এই আইনের আওতায় আসবে। Liton ভাই পাইতেছেন তো আমার আওয়াজ? Further investigation into the owners and cultivators of these illegal plantations is currently underway, and strict action is expected to be taken against those involved under the relevant sections of the NDPS Act. Reporter Bimol Saraf from Sonamura, Chini Khorang. A devastating fire ripped through the Nalua Bazar area of Belonia last night on Friday, completely destroying the shop belonging to local businessman Sukanto Poddar. The incident, which occurred late on Friday night, resulted in massive property loss for the merchant and has raised serious concerns among other traders in the bustling marketplace. Authorities from the Belonia Police Station and the Fire Services Department have initiated an investigation to ascertain the exact cause of the fire. While the possibility of an electrical short circuit is being considered, a thorough probe will be conducted to rule out of any other possibilities. The incident has prompted the local business community to demand better fire safety measures and quicker response infrastructure in the busy Nalua Bazar area. Reporter Bikram from Santi Bazar, Chini Khorang. After over a century without proper access, road connectivity work has finally commenced in the remote Ramchandragarh Tolabari village. The initial phase of the project is being funded by rupees 3.5 lakh grant from the Block Development Officer Fund. Furthermore, local MLA Ranjit Debbarma has committed an additional rupees 5 lakh from the MLA Local Area Development Fund to support the initiative. Speaking to reporters, MLA Ranjit Debbarma highlighted the village's historic isolation, stating that Tolabari has been without road access for more than 100 years. He recounted a tragic incident where a pregnant woman lost her life due to the lack of a connecting road, emphasizing the urgency of the project. Today, MLA Ranjit Debbarma, along with the BDO, the block chairman and several villagers, inspected the ongoing work. Laborers have already begun the difficult task of cutting through the hills and leveling the land to establish the pathways. The MLA announced that the project will initially be handed over to the Public Works Department to ensure the road construction is carried out properly and address the technical challenges involved. Mo wngkha Ramchandra Ghatni Tolabari para. Je para prai 100 bosorni bo laikhana, o para kunu lama kwrwi. Swkango waini waitham ni phaikha, jaga rimayani bagwi lama wngya. Mono Ramchandra Ghatni kaisa disconnected kaisa para. O para tini chini BDO saheb bini phan ni hoite 3.5 lokho taka ni kam riwi tini mo lama swnamjakha. Belai khe naithok khe kam tabuk khlaijagwi tongo. Phan ni obab wngjakha oro. BDO saheb saka, "Sir, nini MLA phan ni hoite kisa ridi," hinwi. Ang oro lukuni bwskango kok rikha, khwnano draft khai somani bisingo tei 5 lokho taka o lamano swnamnani bagwi ang rinai. O lama kaham wngthun, tamni hinkha khe o Tolabarini khoroksa oroni bwrwi hospital o thangmani lamao banani hinwi lamao no bono balwi twlang phuru ri bai khai bini dom chokha. Belai khe kaka kokok wnglaikha ang phai phuru oro swkango. Belai khe khairokha. Oro chwng kok riman tongo parani borokno lama swnam rinai hinwi. Tini o lama tamjakha. Nasik nai bwswk mura kusungno swbaiwi tini oro lama tangjakha. Parani borok rok bo oro tongo. Borok bo hamjakha. O lama twino tabuk twrwk twrwk khai khoroksa khoroknwi bongni bike rok kwlangwi thangkha. Bike rok choli lai tonglaikha. Gari bo tabuk chini gari bo o pahar bisingo hapai mankha. Tabuk o para ambulance phai mannai, o para ta fire service bo phai mannai. Chini BDO sahib bo o para no gari tubui no tabuk khe nai mannai. Mo lama no tabuk mura rok no bail khe tangbai mani pore kheno mono soiling prothom khai khe rwnai. Poroborti somoyo chwng mono PWD ni thani hand over khai mono pitch khai rwnani bagwi bo chwng chai tongnai ta. Kai omo belai kheno khusi tongthok. Tini ni sal kaisa chini muitung tongmani. Tini BDO sahib chini block ni chairman borom gwnang Prashanto Debbarma, chini vice chairman Surajit Debbarma songrok chwng tini baksa khaiwi chwng oro visit khai phikha, borok bo jotono hamjakha. O para no bahai khe swngchar bai mwchangri tonman bui hai kaham khai borok bo tongmannani obo chwng chaitok lainai. Borok bo mwchangwi tongthun bui hai kheno bong para gari tubui manthun, borok bo bike tubui para phai manthun, bong para nok rok tangthini cement gari, rod gari rok bo borok kaham khe tubui manthun, obo chwng naio, chini BDO sahib naio, chini chairman sahib naio, vice chairman sahib naio, o para lama bwskangni salo tei kaham wngthun chwng no naio. Sir, o lama biyang tei suklai jaga o, biyang? Mo chwng yango kaisa Porkhalwng lama mo Khowai to Sodor thangmani. Hwnkhe Porkhalwng gana twi khaiwi chwng mono swblawi tini Tulabari ri rikha ta. The villagers expressed their immense gratitude and happiness for the initiative taken by MLA Debbarma to connect their remote community. Reporter B Biplab from Khowai, Chini Khorang. A 25-year-old youth from Kailasahar, Aniket Dey, was found deceased under mysterious circumstances in Bengaluru, where he was employed at a private company for the past 4 years. The families of both deceased youths claim the deaths are unnatural and have demanded a fair investigation. The Tripura state government has reportedly taken steps to arrange for the repatriation of the bodies. Aniket Dey's father, Rajat Dey, and his brother informed the media on Saturday afternoon that family members have left for Bengaluru to retrieve Aniket's body, if feasible, and reiterated their plea for a proper inquiry into the dual deaths. কি হয়েছিল ঘটনা আপনার ছেলের? আমার ছেলে তো বাইরে থাকে অনেক দিন ধরে, আর গেছে প্রায় সময় তার মার লগে কথা বলে রাত্রে। আচ্ছা। খাওয়া দাওয়া হইছে নি, করছে নি, এসব কথাবার্তা কয়। হঠাৎ একদিন ফোন করছে, দিন করে না। কোন দিন ফোন করছেন? ফোন তো করছে মঙ্গলবার। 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 রাত্রে? ফোন ধরে না। ধরে না, ধরে না, এরপরে আবার এখানে যোগাযোগ করা হয়েছিল। এরপরে এরা একটা কইছে, আপনারা কেউ আয়। কে কইছে? ওই এখান থেকে আমরা খবর লইছি। এরা খবর পাঠাইছে এই ব্যাপার। কি হইছে? ওই তো ঘরের ভিতরে দুইজন লাশ আছে। আপনার ছেলের নাম কি? অনিকেত দে। অনিকেত দে। বয়স কত? বয়স 32। কতদিন ধরে থাকে এখানে? 25 না বে? 25। আরে 25 বছর বয়স। ও, 25। আপনার ছেলে তো? হ্যাঁ, হ্যাঁ। আপনার নাম কি? আমার নাম রজত। কোন জায়গা এটা? এটা কাছারঘাট। তো কতদিন ধরে সে বাইরে থাকে? ওই 1 বছর। বাণিজ্য কামায় না এখানে? কোনো কোম্পানিতে কাজ করে সে এখানে? হ্যাঁ, হ্যাঁ। তো কি মনে হইতাছে প্রাথমিকভাবে আপনার? আর এই মৃত্যুটা কি স্বাভাবিক নাকি এর পিছনে কোনো রহস্য আছে? আমরা তো দেখছিও না কিছু না, but আমরা যা শুনতাছি, এখান থেকে কল আইতাছে, এরকম রুগী পাওয়া গেছে। আমার ছেলের মুখটা পুরা নীল হয়ে গেছে। ও, আপনারা কি চাইতেছেন এখন? আমরা কি চাইতেছি? আমরা তো এখন দাবি হইলো যে কিভাবে ঘটনা ঘটছে, তদন্ত করে আপনারা সবাই বার করতে। বডিটা আনার লাগি কি কোনো ব্যবস্থা নেওয়া হয়েছে নি? বডিটা আনার লাগি আমরা পাঠাইছি, আমার ভাই পাঠাইছে। মানে এটা ত্রিপুরা সরকার, মানে রাজ্য সরকারের ইয়েতে দেওয়া হয়েছে আর কি। এখন যদি ইয়ের অবস্থা মানে একটু আনার মতো হয়, তাহলে আইবো আর কি। Reported by Uttam Dev from Kailasahar, Chini Khorang. The Lal Bahadur Club successfully organized a highly engaging five-a-side football tournament today at the Site 5 grounds, drawing enthusiastic participation from local teams and a large crowd of spectators. The event aimed to promote sportsmanship and community engagement among local youth. The tournament was formally inaugurated and attended by several prominent personalities, highlighting the community significance of the event. Among the dignitaries present were Suhel Kumar, former MLA, Pranab Sarkar, president of the Lal Bahadur Club, other distinguished guests and local leaders. The Lal Bahadur Club confirmed plans to organize similar sporting and cultural events in the near future to keep the community spirit vibrant. আজকে টুর্নামেন্ট আমার পক্ষে বলাই ঠিক না, মানে অত্যন্ত বেদনাদায়ক। আমার অনুজ বিশ্বজিৎ ভৌমিক অকালে চলে গেছেন। তার স্মৃতিতেই আমাদের লালবাহাদুর ক্লাবের সদস্যরা প্রতি বছর এই টুর্নামেন্টটা করেন এবং সেখানে ক্লাব সভাপতি বা আমাদের কর্পোরেটর এবং আমাদের যারা সিনিয়ররা আছেন, সবাই আছেন এই টুর্নামেন্ট। এবং এটা দুদিনব্যাপী এখানে চলবে এবং এটা বিরাট অঙ্কের, বিশেষ করে একেবারে নবীন প্রজন্মের ফুটবলার। ফুটবল আমাদের একটা প্রাচীন, মানে এটা লালবাহাদুর ক্লাব আর ফুটবল, এটা একে অপরের পরিপূরক। এখানে ফুটবল খেলার সঙ্গে আমাদের প্রত্যেকটা মানুষ জড়িয়ে আছে, এলাকার এত আবেগের সঙ্গে জড়িয়ে আছে। আমরা সবসময় এই জেলখানা মাঠে, স্টেবল গ্রাউন্ডে বা যেখানেই হোক, বুদ্ধ স্কুল মাঠে সারাক্ষণই ফুটবল নিয়ে আমাদের চর্চা হয়। আমাদের এলাকা থেকে বহু বড় ন্যাশনাল প্লেয়ার অনেকেই বেরিয়েছে, এই ফুটবলটা এখানে হয়। তো যাই হোক, আজকের দিনে এই টুর্নামেন্ট আমরা শুরু করেছি। আমরা এই টুর্নামেন্ট আগামী দুদিন চলবো এবং টুর্নামেন্টে যারা অংশগ্রহণ করেছে, যেসব টিম এবং যারা আজকে উপস্থিত হয়েছেন, সবাইকে আমি আমার হৃদয়ের অন্তঃস্থল থেকে শুভেচ্ছা ও নমস্কার জানাই। Reported by Pranav from Agartala, Chini Khorang. The Tripura Pradesh Congress Committee and the Tribal Congress jointly observed the 150th birth anniversary of the revered tribal leader and freedom fighter Bhagwan Birsa Munda on Saturday, November 15. The occasion was marked by a tribute ceremony held at Congress Bhavan, where leaders offered floral garlands to the portrait of Birsa Munda, who is worshipped as Bhagwan by the tribal community. Tripura Pradesh Congress President Ashish Kumar Saha stated that the day was celebrated with due solemnity and respect. He highlighted Birsa Munda's pivotal role as a leader of tribal movements against British rule, emphasizing that the event was a tribute to his immense contribution as a freedom fighter. Other senior Congress leaders were also present to pay their respects. আজ স্বাধীনতা সংগ্রামী ধরতি আবা বিরসা মুন্ডার 150তম জন্ম জয়ন্তী, এই উপলক্ষে ত্রিপুরা প্রদেশ কংগ্রেস এবং আদিবাসী কংগ্রেসের পক্ষ থেকে যথাযোগ্য মর্যাদায় আমরা ধরতি আবা বিরসা মুন্ডাজির প্রতি শ্রদ্ধা নিবেদন করি। ওনার প্রতিকৃতিতে আমরা পুষ্পার্ঘ্য অর্পণ করে সারা রাজ্যে বিভিন্ন কর্মসূচির মধ্য দিয়ে এই দিনটি আমরা পালন করছি। আজকে বিশ্রামগঞ্জে আমাদের একটা আদিবাসী ছেলে মেয়েদের নিয়ে সেখানে একটা সাংস্কৃতিক কর্মসূচি হবে এবং খোয়াইয়ে এই জনজাতিদের, যারা বিশেষ করে মুন্ডা জনজাতি, তাদেরকে সঙ্গে নিয়ে আমাদের আদিবাসী নেতৃবৃন্দ আদিবাসী কংগ্রেসের পক্ষ থেকে একটা আলোচনা সভার আয়োজন করেছি। আমরা এই বিরসা মুন্ডা, যাকে আদিবাসীরা ভগবান রূপে শ্রদ্ধা করেন, ব্রিটিশ সাম্রাজ্যবাদের বিরুদ্ধে আদিবাসীদের যখন অধিকার খর্ব করার লক্ষ্যে এবং তাদের সংস্কৃতি, তাদের আচার আচরণ, ধর্মীয় আচরণ, সেগুলিকে বিনষ্ট করার লক্ষ্যে যখন ব্রিটিশরা পদক্ষেপ নিয়েছে, অধিকার রক্ষার্থে সেদিন এই বিরসা মুন্ডাজির নেতৃত্বে যে আদিবাসী আন্দোলন বা বিপ্লব সংগঠিত হয়েছিল, এটা আজও স্মরণীয়। বর্তমান শাসন ব্যবস্থা এই চিত্র আবার আদিবাসীরা তাদের জীবন সংগ্রামে সম্মুখীন হচ্ছে। জল, জমি, জঙ্গলের যে অধিকার, এই অধিকার কেড়ে নেওয়ার জন্য দেশে বর্তমান বিজেপি সরকার যেভাবে সচেষ্ট হয়েছে, কর্পোরেটদের হাতে এই আদিবাসীদের জমি তুলে দিয়ে তাদের যে বনজ সম্পদ, খনিজ সম্পদ, সেই সম্পদ লুটতরাজের একটা সুযোগ করে দিয়েছে এই সরকার। এর বিরুদ্ধে আদিবাসী, দলিত, বিভিন্ন অংশের মানুষ আজকে জাতীয় কংগ্রেসের জননায়ক রাহুল গান্ধীর নেতৃত্বে সারা দেশে লড়াইয়ে অবতীর্ণ হয়েছে। আদিবাসীদের অধিকার রক্ষার্থে, আদিবাসীদের তাদের সংস্কৃতিকে বাঁচাতে, তাদের যে আচার আচরণ, ধর্মীয় আচরণ, সেগুলি যাতে কোনো অবস্থাতেই বিলুপ্ত না হয়, আজকে ধরতি আবা ভগবান বিরসা মুন্ডার এই জন্মতিথিতে সমগ্র দেশের মানুষের সঙ্গে ত্রিপুরা রাজ্যের আদিবাসী জনগোষ্ঠীর মানুষের কাছে আমাদের আহ্বান থাকবে, এগিয়ে আসুন, সংঘবদ্ধভাবে লড়াইয়ে অবতীর্ণ হন এই বিজেপির জঙ্গল রাজের বিরুদ্ধে, যারা আদিবাসীদের অধিকার কেড়ে নিয়ে আদিবাসীদের ভাষার অধিকার, আদিবাসীদের তাদের পোশাক পরিচ্ছদের অধিকার থেকে বঞ্চিত করার যে ষড়যন্ত্রে লিপ্ত হয়েছে, তাদের সংরক্ষণের অধিকার থেকে তাদেরকে বঞ্চিত করে সংবিধান পাল্টে দেওয়ার যে প্রচেষ্টা তারা নিয়েছে, এর বিরুদ্ধে ঐক্যবদ্ধ লড়াইয়ে আমরা অবতীর্ণ। Reporter Biprana from Agartala, Chini Khorang. Today's news has come to an end. For more exclusive news and to get the latest updates about the states and the nation, keep watching Chini Khorang. Shyam Sundar Company Jewellers, Glitteria, everyday diamonds for you. হীরের দ্যুতি দিনের প্রতিটি মুহূর্তে আর তোমার নিজের জৌলুসে। Glitteria, everyday diamonds for you. Shyam Sundar Company Jewellers. তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই best. Saboni nwng Agartala? Saboni nwng Bishramganj? Saboni nwng Kanchanpur? O patimungno twi no tungphlajak hasteni thwngkwrwng tongkhor. Phiyaba nangmani jorao rwjaknai phwrwngmung. Kok sanai holong, cherok hoknai hasteni hapung hathai. Chaiwi nai tongdi norok Chini Khorang. Guwahati.